Razuwangor kessú ahám hákikot ókkol. 2010 óite 2015 foijjonto Bormar decítta parliament member hísafe ar information minister hísafe, yáni hóbor ahbáror uorot tákkar ebbe ahám zimmadar hísafe, 2017 Novemboror 23 tarík Mistar U Ye Htwe Rengunot uggúa manúicor mojlisor mazé Bormar hókumotor uore rag goríyore Bormar hókumotor luwaiya e rassán manúicor sámne aní dil. Ruáingga ókkol 1936 Ingrezi ttu loi 2015 Ingrezi foijjonto dhimokresi torika loiyóre búthor mazé entehab óiye. Búthor mazé tará zuge zuge ziti aiyédde e list yiánoré sámne ráki íbaye hoóilde, Ruáingga ókkolor hañsé hár dhoilla decítta bononor ar dhoilla bodhoilla dolil tákonor baade yó Borma hókumote zug zug dóri Ruáingga ókkolore ítarar hók nodi, beimani gorí ar misá hotá hoiyóre aiyér. Zug zug dóri parliament member boni aiyédde endilla silsila íba ahéri bar 2015 foijjonto jari accíl. Endilla gorí hár woktór mazé Ruáingga musólman ókkole Bormar decór mofaator mazé, Bormar decór fáidalla hórtal, siyasi jut, cánti, taalim ar cómaz torokki, iínor dhikka ahám zaga ókkolor mazé lagatar hédmot ókkol gorí aiyér. 1988 Ingrezir mazé NLD yáto dhimokresilla Borma dec militari hókumotóttu azad óibolla decór mochúr lekáleki goróinna reportar Bormi Muslim Mong Shaw Kha becá-becí leká-leki ókkol goijjíl. Woktó yíanot fura decór manúic ókkol Bormar hókumotóre militari hókumotóttu azad goríbollái rastat lami accíl. Bormi Muslim Mong Shaw Khar dhikka ahám lekóinna ókkolor leká-lekír zoriya Bormar hókumotóre soshalist hókumotóttun dhimokresi hókumotór torof bodolibólla bóli becá-becí manúic ókkol rastat lami gílgói. É holomor larái ibár mazé Bormi Muslim Mong Shaw Khare zalem militari hókumote dóriyoré Ainsing ziyólor mazé gólai baade zulúm gorí mariyóre mora lac nelai dil. Yárfore Bormi Muslim U Ko Ni, yáni Abdul Goni, siríf ekzon Borma decór mochúr ukil no accíl, bólke íba ekzon fura Eciyar mazé ukil ókkolor sekretari hísafe accíl. Zendilla Aung San Suu Kyir baf Aung San e Bormi Muslim U Phu King, M A Rashid, M A Abdur Razzakor dhikka siyasi lidar ar azadir hórtalor sáñt dóinna sára kessú gorón mumkin no accíl. Endilla Aung San or zérfua Aung San Suu Kyi yó yáto íbar parti NLD r torfóttu torjuman, hóbor leká-leki goróiya M R Mong Shaw Kha, ain banonot mocuwara doinna bemesal zeheni takotwala Mistar Abdul Gonir dhikka lidar sára Bormar siyasi part NLD r kamiyabi fon ar Aung San Suu Kyi nizoré manúicor adoijja hísafe tuli anon ói no fare dé hotá accíl. Yahá tok ki NLD parti 2015 or elekconor mazé cótkara 80% bút loiyóre zitonor baade yó NLD partir asól zimmadar Aung San Suu Kyi Bormar militari siyasi fáñdor zoriya decór president boni no fare. Endilla siyasi siyon mosolar hól goittó zai advocate Abdul Goni sáfe Kalung namor Borma decór militari hókumotor security kaunsilor becá-becí cekayot ar muzammot goijjé. Íba e hotá hoói cekayot goijjíl dé, Bormar militari hókumote am manúicor diya mocuwararé ek kinare rakí militari hókumotor diya mon goçá rai loiyóre e soladde yíanor uore becá-becí cekayot muzammot ókkol goijjíl. Ek hotát hoitó sailé, U Ko Ni yáto advocate Abdul Goni en uggúa manúic accíl, zibáre Aung San Suu Kyi nize baade Bormar president óibolla bóli uñsiyóre hoóil. Kintu íbaye sodakoti ar wafadarir zoriya endilla ahám monsoboré inkar gorí NLD partiré hefazot goríbolla NLD partir beggúnottú baró uoror kanun banonot mocuwara doinna hísafe ham goijjíl. Aung San Suu Kyi militari hókumotor siyasi fáñdor zoriya Borma decór president ói no faillé yó fura decór beggúnottú baré uorot tákkar lidar boni faribólla ekkán notun kanun banaibólla Mistar Abdul Goniye becá-becí modot goijjíl. Noiya bana giyé dé kanun yíanot president yáto prime minister só fura ministrir uoror zimmadar hísafe tái faribór rasta gorí dil. Ze monsobot Aung San Suu Kyir lokob diya gíl dé, Nengendo Atten Paingken Poggo hoiyóre NLD ar fura decólla bóli íbaye becá-becí hédmot ókkol gorí giyé. decór cóñço cóñço zati ókkolé insániyotti hókore taratori faibólla, ar ítararé héfazot goríbolla, ar ítarar uore zulúm ódde óile taratori bisar faibólla bóli nize ciyarmen ói ekkán kanun gorí gil. Fúañti fúañti Bormár decór fura musúlmanor torfóttu nizor sórdarir mazé wokil kanun banaiya ókkolór uggúa komithí banai gil. Bormár decólla endilla ogona hédmot ókkol U Kuni, yáni Mistar Abdul Goniye nizor decítta ókkolólla gorí gil. Dórmo ar zat forók nogorí cóñço cóñço zati ókkol ar dhoóñr dhoóñr zati ókkol beggún ekzon arekzon loiyóre keéngorí ikkú fúañti táka za, iínor uore mocuwara goríbolla aró 25 zon manúic cámil asé dé endilla uggúa komithí loi Indonecia sóforor mazé gil. Íba Indoneciattú aiyédde thaimot, e mithing íba céc ói baade Indoneciattú aiyédde thaimot, Januarir 29 tarík 2017 salot Rengumot plenor maçór mazé mathár mazé guli goríyoré duniyaittún bidai gorí félail.